Амар сайн, хүндэтэ нютагаархид, айлшад! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Түрэл тоонто нютагайнгаа 80 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан концерт нааданда Эгэтын Адаг нютагһаа зорижо ерэһэн айлшадай зүгһөө халуун зүрхэнэй амар мэндэ! С белоснежных вершин Саян до предгорья священной Дархиты, с берегов голубой Уды до предгорья священной Дархиты. Это Ярагна моя. Сегодня мы собрались в этом уютном зале бурятской драмы для празднования 80-летия со дня образования СПК «Победа» и Усть-Эгитуйской средней общеобразовательной школы. Очень приятно, что к нам в город Улан-Удэ приехали из нашего родного села 42 артиста. К ним присоединилось в самом городе 15 побединцев. Итого за кулисами ждут своего выхода 57 человек. Проживая в городе, многие не имеют возможности часто ездить домой, и поэтому от лица усть-эгитуйцев, проживающих в городе Улан-Удэ, хочу поблагодарить организаторов этого концерта за то, что дали нам возможность окунуться в атмосферу родного села. Спасибо вам большое. Шэхэнэйтнай шэмэг, нюдэнэйтнай хужар, сээжынтнай баяр болгон концерт наадаяа таанарта зорюулнабди. Давайте представим, что все мы находимся не в городе, а в родном нашем селе, в Доме культуры. И давайте запомним, что самый лучший подарок для артиста — это горячие аплодисменты, и поэтому все номера, которые будут сегодня, мы должны встречать и провожать бурными аплодисментами. Абсолютно правильно. И сейчас вашему вниманию песня «Айлшалыт даа манайда». Исполняет дипломантка международного евразийского конкурса эстрадной песни «Белый месяц» Цырегма Цыденова. Встречаем! Ещё раз ваши аплодисменты. Цыренма Цыденова. Сегодня, дорогие друзья, мы с вами на нашем концерте увидим много знакомых, родных лиц. И сейчас разрешите мне пригласить на эту сцену главу администрации муниципального образования Усть-Эгитуйское Цыдыпова Баира Нимаевича. Также председателя СПК «Победа» Дамбаева Мунко Доржиевича и директора Усть-Эгитуйской средней общеобразовательной школы Базарову Жигзему Дашидондоковну. Халуун альга ташалгаар угтая. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай нютагаархид. Энэ бидэ мүнөө дээрэ байһан руководительнүүд. Мүнөөдэр байһан народно коллективнүүдээ абажа ерээд, хүдэлжэ байһан ажалшадаа энэ хүндэ хүшэр сагшаһаань забһар оложо хуу ерэбэбди. Тиижэ энэ мүнөөдэр танда суглуулжа, юун, в преддверии юбилейных мероприятий, посвящённых 80-летию образования села Усть-Эгита, СПК, колхоза «Победа» и Усть-Эгитуйской общеобразовательной средней школы имени Рабдана Цыдыктуевича Банзарона. Хотим дать вам отчётный концерт наших народных коллективов, поговорить с вами о насущных делах, о планах на будущее. И летом этого года мы собираемся провести торжественные мероприятия, посвящённые вот этим юбилейным датам. Но история, 80-летняя история нашего села имеет очень богатую традицию, и не случайно мы сегодня пригласили бывших руководителей колхоза «Победа», руководителей администрации села, директоров школ, чтобы они посмотрели, как мы не нарушаем традиции, которые они в своё время зачали по развитию экономики, культуры, образования на селе, по созданию инфраструктуры. На сегодняшний день село Усть-Эгита насчитывает 1100 человек населения, имеет 284 двора. Хозяйственной деятельностью, основной деятельностью занимается СПК «Победа». Далее идут шесть наших индивидуальных предпринимателей по переработке деловой древесины. Созданы рабочие новые места. Это пожарная часть номер 55, которая имеет в своём составе шесть человек, две специализированные машины. В этом же году, в 2009 году, созданы рабочие места на АЗС, ИП Тогочиев или ООО «Маракт» у него называется, его хозяйство, значит, там шесть человек наших людей работают. Также хотелось бы отметить, что в 2009 году был сдан в эксплуатацию культурно-спортивный комплекс, сдан объект, так, значит, водонапорная башня со скважиной на глубину более 1300 метров. Ой, не 130 метров, не 1000, конечно. Но будем пить артезианскую воду с такой глубины. И в преддверии вот этих значимых событий я бы хотел поблагодарить наших земляков, улан-удэнцев, что они, несмотря ни на что, нашли время и пришли посмотреть на выступления наших народных коллективов, которые которым предстоит нынче защищать свои звания на Автаргыни 2010. И хотелось бы пожелать в этом году год тигра всем благополучия, успехов в работе, счастья и, конечно же, сегодня прекрасного настроения и приятного отдыха в этот вечер. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые наши выпускники, приглашённые гости. Буквально 5 лет тому назад, казалось бы, совсем недавно, мы отмечали 75-летие нашей школы, хозяйства таким же концертом. За эти прошедшие 5 лет произошли огромные изменения в экономике России в целом, соответственно, и Бурятии. Огромное значение в образовании имел объявленный приоритетный национальный конкурс образования, в котором, значит, в числе множества школ участвовала и наша школа. В 2008 году выиграла в этом конкурсе 1 миллион. И помимо этого, значит, были выделены средства, благодаря чему на сегодняшний день в нашей школе имеется необходимое количество компьютеров, подключён интернет, локальная сеть и так далее. Творческий потенциал коллектива достаточно высокий. Об этом говорит участие наших учителей в конкурсах «Педагогическая элита» в 2008-2009 году. И также, начиная с 2006 года, проходят конкурсы на лучшего учителя. Ежегодно, значит, наши учителя становятся там победителями. У нас появилась золотая медалистка. Сейчас она учится в Новосибирске, Банзарон Саяна. И, конечно же, подрастают дети, детей становится не так уж много. На сегодняшний день обучается 200 человек. Строится прекрасная школа, строится инфраструктура. Скоро, значит, у нас в колхозе «Победа» будет и водопровод, и всё соответствующие, значит, условия. Хочется пожелать всем участникам сегодняшнего вечера, присутствующих на старте юбилейных мероприятий, здоровья, успехов. У нас ещё ждут впереди различные мероприятия. Нынче год назван Годом учителя. Совпадают, значит, наши праздники с таким большим событием. Поэтому объявляется конкурс. Один из этих конкурсов «Багшашни хэн бэ?». Чтобы вы, наши ученики, написали статьи, воспоминания, эссе о своих учителях, о тех людях, которые встретились на вашем жизненном пути и дали вам дорогу, помогли чем-то, каким-то советом, научили профессии и так далее. Такой конкурс будет действовать до конца апреля, и в конце апреля мы намечаемся подвести итоги на вечере-встрече, который, как обычно, в конце апреля перед 1 мая состоится в нашей школе. Приглашаю всех от имени педагогического коллектива на это мероприятие и приглашаю всех участвовать в этом конкурсе. Ещё раз, здоровья всем. Спасибо всем присутствующим, что все мы дружно отмечаем вот эти даты. Спасибо. Түрэл буряад гансахан театр соогоо «Түхэриг дабын» хуу суглараад байхадаа ехэ зохид байна. Мүнөө «Түхэриг дабаһаа» гаража, түб хотодо һуудаг, ажал һуража байһан зондоо «Түхэриг дабын» мүнөө хэлэнэб даа, эрдэни дэмжэхэб. Табяад зон ерэжэ, хуу концерт, малшаднай ерэнхэй хуу. Тиигээд лэ энэ Мүнөөнэйхеэр хэлэхэдэ, мост между селом и городом. Тиигээд лэ, хүндэтэ нютагаархид, энэ 5 жэлэй саана баһал энэ театр соогоо суглараа һэмди, багаханаар, тобшохоноор хэлэхэ болоо һаа, 5 жэлэй саана 458 толгой бодо малтай байгаабди, мүнөө 1000 толгой болоо, 1000 гаран байһанаа 100 толгойень декабрь соо худалдаабди. Тиигээд адуу малнай 5 жэлэй саана 128 байһан, мүнөө 460 толгой болонхой. Тиихэдэнь хонимнай тэрэ зандаа, 3000 үлүүтэйхэн хонимнай тэрэ зандаа. Тиигээд лэ энэ хуу слайдаар харанат, барилга нютагтамнай боложо байна. Тиигээд энэ 5 жэл соо национальна проектын һайгаар холо ойроһоо эндэ тэндэһээнь мал шэнэ үүлтэртэ, хальмаг мал асарагдажа, 2 жэлэй саана племенной репродуктор болоһомди, буряад үүлтэртэ адуугаар баһа Ага нютагһаа асаржа, 108 адуу асаржа, мүнөө 400 гаран адуутай болоһон байнабди, баһа племенной репродуктор. Но хонёор, меринос хонёор 80 гаран онһоо племенной репродуктор байһан зандаабди. Тиигээд лэ һанамжагүй энэ хонинойнгоо үүлтэр ондоо болгохо, мяханай үүлтэр барижа, мүнөө сагай эрилтээр нооһоной үнэгүй болоһон саг. 90-ээд онуудаар манай нютагай түрүүлэгшэ Ширабдоржиев Цыренпил Жигжитович тэрэ үедэ аяар Хитад нютагһаа буряад үүлтэртэ хони асарһан байна, мүнөө буряад нютаг соо хуу үдэжэ ябана гээшэ ааб даа. Тиигээд баһал бидэ мүнөө Хальмаг нютагһаа эдильбайская порода гэжэ мяханай үүлтэрэй мал, хони асарха түсэбтэй байнабди. Тиигээд лэ хуу ажал заа зуу хэгдэжэ, һүүлшын үедэ юун, хуурай жэлнүүд байжал хуу хүндэ хүшэр байна. Мүнөө үедэ ямаршье хүндэ саг байгаа һаань, мүнөө 80 жэлэй найрта дашарамдуулан, бүхы нютагаархидта 80 жэлэй найрай эхи табиба гээшэбди. Мүнөө июнь һарын 30-аар субарга, нэгэдэхи үдэрэй субарга арамнайлжа, субарга арамнайлжа, тэрэ үдэшын наһатайшуулаа хуу хүндэлжэ, тэрэ үдэшэ хүндэлхэ программтайбди. Тиигээд тэрэ үдэшэ баһал Эгэтын Адагай түрүүлэгшээр хүдэлһэн Дымских Чимитдоржиевичэй дурасхаалда баһа дуунай конкурс болохо, тэрэ үдэшын программа. Тиигээд лэ хоёрдохи үдэрынь лэ Эгэтын Адагай найрнууд, 80 жэлэй найрнууд, бүхы нютагнай 80 жэлэй саана түбхинэһэн байна түүхэеэ. Тиигээд лэ хэлэхэ болоо һаа, юумэн олон юм ааб даа. Энэ ехэл барилга боложо байна. Энэмнай 98 ондо Намби Базаевич дахин түрүүлэгшэ боложо ошоходоол, энэ һуури табиһаниинь шэнэ һургуули баригдажа, мүнөө Минсельхоз Россиһоо мүнгэ һомологдожо, энэ республикын манай депутат Цырен Эрдынеевич хамһалсажа, тиигээд лэ манай нютагай хүбүүн Мункуев Баян Ешеевич основной барилгыень даажа хэжэ байна гээшэ. Тиигээд лэ, хүндэтэ нютагаархид, түрэл нютагтаа бусаха аргатай зон бусажа ерэгты, түрэл нютагтаа үхибүүдые үдхэжэ, энэ шэнэ һургуули соо олон Эгэтын Адагаархид һуража байхань болтогой. Тиигээд адуу малнай үшөө олон, хуу баян, элүүр энхэ байхамнай болтогой. Бултыетнай Сагаан һараар, Сагаалганаар! Большое вам спасибо. А теперь вашему вниманию монгольский танец. Исполняет детский образцовый ансамбль народного танца «Аяганга». Художественный руководитель Цыдып Юмжитов. Банзарова. «Яруунамнай». Исполняет Ринчин Гуртиев и Цырегма Цыденова. Бурятии. Музыка Ричина Гухиева, слова Тансарандоржи Гутовой. «Улаалзай». Исполняет Нарана Гухиева, 6 лет. И вновь встречаем ансамбль народного танца «Аяганга». «Бүхын магтаал». Встречаем ансамбль песни и танца «Аялга». «Алтан үлгы манай нютаг». Танец лебедей, ансамбль «Аяганга». «Лотос», руководитель Аюна Банзарон. А теперь вашему вниманию премьера песни «Маргтымни». Музыка Баянжа Дамбиева, слова Гомбо Дагбаева. Исполняют Эржена и Баянжаб Дамбиевы. Нютагайнгаа суутай хүбүүдэй нэгэн, бэшээшэн Шираб Нимбуевайнгаа 100 жэлые бүгэдэ буряадаараа, нютагаараа гэжэ тэмдэглэхэеэ байнабди. Намжил Шираб Нимбуевтайнгаа гэр бүлэдэ зорюулжа, Эгэтын Адаг арадай театрай артист Жаргал Спиридонов Шираб Нимбуевай бэшэһэн «Тархайн хүбүүн Зархай» гэһэн хэһэг уншахань. Холон ташалгаар угтая, Жаргал Спиридонов. Хүхюун эжы гогдоё. Нютагайхид, Сагаан һараар танда амаршалаад, мүнөө би нэгэ ород хэлэн дээрэ багахан юумэ уншахамни. На охоте. Как бывает на привале, где костра так сладок дым, два охотника бывалых обратились днём в былынь. За едою после чарки, как ведётся с давних пор, между друзьями сразу жаркий завязался разговор. А ловил ли ты медведя? А приходилось как-то раз. Про берлогу я проведал, взял раканы про запас, и на место вижу точно пара дыра. Ах, есть клоп, лупанул жаканом в точку, а потом ещё раз хоп, и свалился сам. С чего бы? А ты подумай и дивись. Дело в том, что из чащобы на меня свалилась, ау, рысь! Ой, ой, что ты? Я под шубу жив едва, только чувствую, что кто-то рысь от шубы оторвал. Поднимаюсь, мать честная, позади меня медведь, ранен был ль, цел, не знаю, где уж там было разглядеть. Но не спектакль же ведь, сам суди, бац жаканом обоих насмерть сразу и сразил. Кино, брат. Помню, гон я необычный. Простите. Помню, гон я необычный. Ах, мы набили мы тогда по 15 коз на душу. И чтоб тушки не затухли, мы машиной вперёд. Тут бы выпить по программе. А нельзя, спешка всё ж. И не выпили ни грамма. Нет, брат, ты тоже так нахуй врёшь. Хореографическая сюита «Яруунын магтаал». Ансамбль «Аяганга». Урбо Дамиранова. Исполняет заслуженная артистка Республики Бурятия. Шираповнада зорюулжа. Бальжима Шираповна, эндэ зал соо хаана һууна, бодыт даа. Бальжима Шираповна, бодожо гаргагты даа. Бальжима Шираповна наһанайнгаа нүхэртэ зорюулжа, Чимит Цырендоржиевичнай шүлэг бэшэһэн байна. Энэ шүлэг дээрэнь хүгжэм бэшэжэ, Пүрбэ Дамиранов дуун болгоһон байна. Энэ дууень хадаа 14-дэхи выпускын зүгһөө зорюулжа Эржена Дамдинова, Бальжима Шираповна, танда зорюулжа дуулахань. Хүндэтэ Бальжима Шираповна, олон удаан жэлдэ элүүр энхэ зандаа, дорюун сарюун зандаа, олон тоото бэрхэ үхибүүдээрээ омогорхожо ябыт даа гэжэ танда хүсөөд, танда дуун бэлэг Эржена Дамдинова зорюулхань. «Наһанайм нүхэр хайрата». Бурятский народный танец «Ёхо» исполняет фольклорная группа «Эгэтын адаг». Сэндэжэ нютагаархид, айлшад. 15 минутын антракт. Бурятский танец куклы. Исполняет младшая танцевальная группа ансамбля «Ая Гангар». Исполняет Алёна Ладоева и Баясхалан Ширабов. зорюулжа, Соёлма Юмжитова, «Мори урилдаанай хатар хатархань». А теперь, дорогие друзья, микрофон предоставляется Любовь Шираповне Нимбуевой. Халуун альга ташалгаар угтая. Хүндэтэ Эгэтын адагаархид, хүндэтэ айлшад! Бултыетнай мүнөөдэр Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалаад, Эгэтын Адаг һургуулиин 80 жэлэй ойгоор үнэн зүрхэнһөө амаршалаад, нэгэ жаахан гарай бэлэг үгэхыемни үршөөгыт. Баир Нимаевич, Мүнхэ Доржиевич, тиихэдэ Жибзэма Дашидондаковна, Бутидма Цыдендамбаевна, Жаргал Спиридонов, наашаа дүтэлыт даа тайзан дээрэ, пожалуйста. Наашаа ерэжэ, би эндэ баярай бэлэгээ, баярай үгые уншажа үгэхэм. Благодарственное письмо. Уважаемый Баир Нимаевич, от всей души поздравляем вас и в вашем лице земляков, усть-эгетинцев с юбилейной датой, с 80-летием образования колхоза «Победа». Желаем всем дальнейшего процветания, успехов в труде, крепкого здоровья, семейного благополучия. Всегда благодарны вам за энтузиазм, бескорыстную помощь в организации и проведении всех мероприятий посвящённых памяти наших родных поэтов, отца и сына Шираба и Намжилова Нимбуевых, в том числе и по проведению второго международного поэтического турнира имени Намжилова Нимбуева. Такие же горячие слова и Мунко Доржиевич. Уважаемая Бусидван Цыдендамбаевна и Цыдып Цыренжапович, от всей души поздравляем вас и в вашем лице весь коллектив Дома культуры села Усть-Текета с юбилейной датой, с 80-летием образования колхоза. Желаем дальнейшего процветания, высоких достижений в творчестве, крепкого здоровья и семейного благополучия. И гарай гэнэт бэрхэ Зархайда Спиридонов Жаргал. Спиридонов Жаргал Владимирович, зал соогоо наашаа гарыт даа. Тиигээд, хүндэтэ нютагаархид, Гэртын адагайхид, хэһэн юумэндэмнай соло тоһоойжо байдагта. Ехэ энэ минии дүү хүбүүн Баяр Ширабович, минии дүү басаган Баярма Ширабовна гээд бидэ булта энэ жаахан гарай гэнэт үхэдөө, энээнһээ саашаа баһал хамта юумэ хэжэ, нютагайнгаа зоной нэрэ үргэжэ ябанабди гэжэ һанаад, бултандатнай доро дохинобди. Любовь Шираповна. Хүндэтэ нютагаархид, мүнөө энэ Эгэтын Адаг нютагай зон энэ булта хонюураараа энэ Буряадайнгаа драмын театр соо иимэ олоороо суглараад байхадаа ехэ һайхан байна. Тиигээд иигэжэ хэлэхэеэ һананаб. Энэ түрэл һургуулиингаа 80 жэлэй ой тэмдэглэхэеэ байнабди. Колхозойнгоо 80 жэлэй ой тэмдэглэхэеэ байнабди. Энэ тэмдэглэхынгээ урда бидэ нютагаархид булта хамһажа, булта мэдэнэбди, субарга баригдажа байна. Субаргамнай ехэнхинь баригданхай гэхэ юм гү. Тиигээд эгээл шэмэглэхэ, эгээ үнэтэй, эгээл яаха бэ, Бүтэхэ юумэниинь үшөө бүтэгдөөд байна. Субарга барилгада булта хуу ханги оруулхыетнай уряалнабди. Субаргада өөрынгөө гэр бүлын зүгһөө мүнгэ оруулхаяа һанаа, бүтэхэ тээшэнь. Гатабон-Долгор Цырендоржиевна, хаанабта, харагдагты, гараа үргэгты. Мүнгэ бэшүүлээд, тиигээд тиишэнь хөөрэгты даа, зай. Тиигээд бидэ хадаа эндэ бултанай энэ олоороо сугларжа, эндэ ерээд, Сагаан һара тэмдэглэжэ, мартын 8-ые угтуулжа, иимэ олоороо энэ ехэ һайндэрнүүдые тэмдэглэжэ байхадаа, иигэжэ хэлэхэ дуран хүрэнэ: энэ Эгэтын Адагай соёлоймнай байшан хадаа 1938 ондо Эгэтын дасанай һандархада, тэрэ модоорон, сарануудаар лэ эбэртэн хадагаар боогоод лэ, сарануудаар шэлэжэ баригдаһан, соёлоймнай ехэ буянтайгаар баригдаһан байшан 1940 ондо нээгдэһэн байна. Тэрэ гэһэнһээ хойшо манай клуб соо юун болоогүйб даа, ямар олон олоороо сугларжа, гоё һайхан кинонуудые харадаг байгаа гээшэбибди. Духовой оркестршье байһан, Банзаров Рабдан Цыцыктуевич байхада, Михаил Бальжаповичнай ерэжэ, гоё «Аялга» ансамбль бии болгоо, «Чебурашкашье» бии болгоо, «Ладуухай» һүүлдэнь нэрэтэй боложо, фольклорно ансамбль «Ладуухаймнай» «Элиста» Бурятия представляжа ошоһон байна, «Хакасия» ошоһон байна. «Ая ганга» ансамбль һүүлдэнь бии боложо, Юмжитов Цыдып Санжапович ерэжэ, «Ая ганга» ансамбльнай Польша ошоһон байна, Итали, Испанияар ябаһан байна. Тиихэдэ Урзанда болоно гү, нёдондо болоно гү, Монгол ошожо, международный фестивальда мүнгэн медальда хүртэжэ булта ерэһэн байна. Түрүүшын һуури Корейн үхибүүд эзэлжэ, алта медальда хүртөө. Хоёрдохи һуури Бурятиһаа Эгэтын Адагай үхибүүд, энэ мүнөө тайзан дээрэ хатаржа байһан «Ая ганга» ансамбльмнай үхибүүд мүнгэн медальда хүртэжэ ерэһэн байна. Тиигээд манай клуб гээд лэ, ажалаа гээд лэ булта Эгэтын Адагаршад хуу хүхюутэй, солотой, дуутай, шуутай зон гээшэ аабза даа. Тиигээд лэ соёлоймнай байшан мүнөө хүгшэрөө, дараа 70 жэл болоо. Дээрэһээмнай гээд лэ уһан горжо байна. Тиигээд тэрэ клубые хуу булта народным методом бүтээе гэжэ уряалха дуран хүрэнэ. Зааха юумэмнай хадаа капитальный ремонт хэе. Крышыень һэлгэе, бороо дохойхын болгоё, хаанаб даа гээд лэ, хуу гоё болгоогоод, гоё профнастилаар юугээр лэ крышаар хушаад лэ, евроокно табяад лэ, загастайнь ямар гоёор булта народным методом ямар гоё клуб бүтээгээд байнаб даа, энэ минии сэдэбэй нютагаархид. Тиигээд юундэ Эгэтын Адагаршад баһа ядха юм бибди. Тиигээд Эгэтын Адагаа клуб булта һэргээжэ, булта хамтаржа, дээшэнь бодхооё даа, заһаял даа, тэрээн соогоо тиигээд үшөөл олон жэл тиигээд лэ хатаржал, булта олоороо сугларжа, олон найраа тэмдэглэжэ байхамнай болтогой. Ханги буруулха һанаа һаа, соёлой байшанда бүтэхэ тээшэнь ханги буруулха һанаа һаа, Гатабон-Долгор Цырендоржиевна Гончикова, Цыбенма Жамсуевна хоёрые таниха байхада, мүнгэ үгөөрэгты, өөрынгөө нэрэһээ, коллективоороо, выпускоороо гү, түрэл гарал болоод гү, хайшаншье тиигээд һаа лэ гээд лэ бүтэхэ тээшэнь булта. Тиигээд бултыетнай уряалнал даа. Энэ заа соо эжынэрээ, эгэшэнэрээ, дүү басагадаа, үндэр наһатай эжынэрнай гээд ямар буурал тархитай эжынэрнай, Цыбенма Цыдыповна һууна, Сыжи бабгаймнай байна. Олон даа эндэ манай нютагай мүнөө жэл, юун, багшанарай жэл тайлдаад нээгдээд байна гээб даа, год учителя. Зал соо багшанарнай бодожо мандаа харагдыт даа. Цыбенма Дашандаковна, Цыбенма Жамсуевна, булта бодогты. Би тэдэ бултыетнай хашхарнагүйб. Сагаан Булат Санжиевна байна байха, Людмила Дашадоржиевна, Виктория Булатовна Айхараева, Дарида Цыденовна, булта бодогты. Зимин Дамдиевна, эндэ зал соо эгээл манай урдаа хараха түрэл һургуулиимнай багшанар, мандаа абдар заажа, харгыемнай заажа, манай бүхы сэдьхэлые иигээд баярлуулжа байдаг эгээл хүндэтэй манай багшанар. Багшанарай жэлээр Эгэтын Адагай соёлой ажалшадай зүгһөө, энэ «Аялга», «Ая ганга» ансамблинуудай зүгһөө таанараа амаршалнабди. Ажалдатнай амжалта, гэр бүлэдэтнай зол жаргал, элүүр энхые, ута наһатай ябагты, һургаһан үхибүүдтнай таанадаа урмашуулан, танай хүсөөгүй юумэ хүсэжэ, һанаһанаа һарбайжа, хазаһанаа таһалжа гэдэг гү, бүхы юумэндэ хүртэжэ ябаха болтогой. Һайн даа. Ну а наш концерт продолжается. Для вашего внимания поёт Зоригто Досо Цыбикжапов, «Ши бидэ хоёр». Спасибо. Говорят, хорошая шутка продлевает жизнь на 20 минут. Давайте же продлим нашу жизнь вместе с командой КВН «Балабас». Руководитель, режиссёр Народного театра Дома культуры села Усть-Эгита Алдар Базаржапов. Встречаем! Команда КВН «Балабас». Добрый вечер, дорогие земляки. Итак, у нас первая миниатюра. Опс! Встречаем! Здравствуйте. Представьте канун 8 марта в ювелирном магазине. Здравствуйте. Сколько стоит это кольцо? Это кольцо 10 000. Кошмар. Да. А вот это колье? Это колье, ну, выходит, два кошмара. Кошмар, кошмар. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте! Вы попали в наш магазин «Елена Холдинг». У нас в магазине имеются в продаже шубы, пальто, дублёнки, женские сапоги, сумочки. Итак, что вы выбираете? Да, я бы это, своей жене бы что-нибудь выбрать. Я вам предложу, наверное, шубу, да? У нас шубы есть разные. Есть синие, зелёные, светлые, коричневые, белые, каракуль. Так, у нас есть кролик, барсук. Что вы берёте? А вон та вот в дырочках, что это, а? Вот, вот. Отличный выбор! Это не дырочки, это норочки, норковая шуба. А это что, кого она? Норковая, да? Говорят, что норковая. Чё? Ну, она... Нормально, да, выглядит. А чё она, во сколько мне обойдётся-то? Обойдётся она вам 30 000 долларов. Это типа бабушка, да? А это, что вы говорите, во сколько она мне обойдётся? 30 000 долларов. Что, что, что? Можно помедленнее, так ясно. Она обойдётся. Она обойдётся. Вообще. Слышь, Зурик, а ты своей жене на 8 марта чё подаришь? Да я не знаю. А ты чё? Ну я чё, чё? Моей жены с Нового года как нет. А где она? Где подарок под ёлку положил. А она что? Чё, она что, она что? Она ищет, тайга-то большая. Ну а теперь реклама. Я часто бываю в командировках, и мне приходится часто пользоваться кипятильником. Я кипячу свой чай кипятильником, и от этого на кипятильнике появляется накипь. Чтобы убрать эту накипь с кипятильника, я добавляю в чай немного калгона. И кипятильник чистый, и чай прикольный. Тем, кто за 40. Если вам не хватает денег на Виагру, покупайте Несквик. Энергия кролика вам поможет. Вау, какая девушка идёт! А давай познакомимся, а? Давай. Алексей, просто можно Лёха. Акакий. Лучше полностью. А меня вообще в честь прадедушки назвали. Это как? Так и назвали. Прадедушка. На приёме у ясновидящего. Скажи мне, кто ты? И я скажу, кто твой друг. Вообще-то я миллионер. Миллионер? Я твой друг, я. Ой. Вот так вот мы на работе сидим, шутим, смеёмся. Ой, работа такая у нас шутливая. А где вы работаете? В Народном хурале. Буддизмом занимается. Здорово. Ты вон, прикинь, у меня друган-то чё натворил. Чё, кого? Чтобы тарелки не мыть, он берёт тарелку, а целлофановый пакетик так толкает. Кушает, прикинь, этот грязный целлофановый пакетик снимает, выбрасывает его в мусорный ящик. Тарелки чтобы чистые были. Придурок, да? Это же гений! Во придурок! Вообще! В колхозе. А, вообще. Так, товарищи колхозники, у меня для вас одна новость. Ну? Нам привезли картошку. Ура! Но гнилую. Зато на халяву. Ура! Да-да. Можно? Да, конечно. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Вы чем-то болели? Гастритом. Гастритом? Да. И чем же вы лечите? Пациент. Здравствуйте. Будем свечи ставить. Может, не надо? А в чём дело? Подсвечник болит. Девушка, здравствуйте. А, добрый день, что вам? А покажите вон те. Вон те ножки? Куриные ножки покажите. Вон те? Да-да. Вон те, вон те, вон те, вон те. Ага. А чё это у вас такие странные вот цвета ножки? Какие? Какие-то тёмные такие, чёрные. Тёмные, тёмные. Ножки куриные. Ну это, ага, ножки Обамы. Командир, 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 немцы в городе. Что? Немцы! Командир, в деревне тоже немцы. Командир, командир! Немцы всюду. Чё же делать-то? Валить надо с этой Германии! Да! Девушки, если у вас проблемы с фигурой, сухая кожа и редкие волосы, не переживайте, у вас всё будет хорошо. Команда КВН Татьяна Митыпова, Янжима Шагдарова, Цырен Цыреншапович Юмжитов и преподаватель ИВТ Чингис Юржинович Намсараев. Хочется поздравить Чингиса Юржиновича и Цыдыпа Цыреншаповича с наступившим Годом учителя. Ну а теперь, уважаемые друзья, встречаем для вас Баясхалан Ширапов, «Эжын найдал». Песня «Һэрюугын һүни». Поют Баясхалан Ширапов, Зоригто Бартуев, Зоригто Цыбикжапов. Посвящаем эту песню всем нашим женщинам, девушкам и бабушкам из села Усть-Эгита! Спасибо. И вновь встречаем бурными аплодисментами ансамбль «Аяганга». «Восточный танец». Солирует Лера Банзарон. Исполняет Тулсын и Ринчин Бурхиевы. Бурятский танец ёхор. Вашему вниманию ведущий солист государственного Зрители, просим извинения за заминку. И давайте ещё раз бурными аплодисментами встречаем бурятский танец «Ёхор». А теперь приглашаем к нашему микрофону заведующего отдела культуры муниципального образования Еравнинский район Цыбикову Лидию Хамаевну. Халуун альга ташалгаар угтая. Уважаемые земляки, разрешите от имени нашего отдела культуры поздравить вас всех с праздником Сагаалган, пожелать вам благополучия, счастья и удачи. А теперь на сцену разрешите пригласить творцов этого прекрасного вечера, организаторов этого прекрасного концерта, семью Юмжитовых и преподавателей филиала детской школы искусств села Усть-Эгета. От имени отдела культуры Еравнинского района разрешите ещё раз принести им глубокую признательность, слова большой благодарности в адрес наших организаторов, работников сельского дома культуры села Усть-Эгета Бутидму Цыдендамбаевну и Цыдыпа Цыренжаповича. Огромная вам благодарность. А теперь я, выполняя поручение Дамби Базаровича Дамбаева, главу муниципального образования Еравнинский район, Дамби Базаровича Дамбаева. Благодарственное письмо директору Усть-Эгетуйского сельского дома культуры Юмжитовой Бутидме Цыдендамбаевне. Уважаемая Бутидма Цыдендамбаевна, администрация муниципального образования Еравнинский район выражает вам благодарность за большой вклад в развитие художественного творчества в районе и в Республике Бурятия. Желаю вам крепкого здоровья, дальнейших творческих успехов в пропаганде художественной культуры, высокого мастерства, творческого роста, удачи и благополучия. Глава муниципального образования Еравнинский район Дамби Базарович Дамбаев. И конверт. Разрешите предоставить слово Цыденовой Галине Гармаевне, директору Сосновоозёрской детской школы искусств. Сайн байнат, хүндэтэ Эгэтын адаҕаархид. 2003 ондо бидэ Усть-Эгэтэ филиал детской школы искусств тайлаабди. Тиихэдэ сразу гурбан отделени тайлаабди: музыкальное, хореографическое и художественное. Эгэтымнай адаҕаархид хуу дуушан, хатарша, зураашанууд ха юм даа. Тиигээд манай филиалда мүнөө табан багшанар хүдэлдэг, 2 жэлэй саада эстрадна отделени тайлаабди. Тиигээд мүнөө энэ тайзан дээрэ манай багшанар Эгэтынгээ адаҕын соёлой, культурын работнигуудаараа хуу хамта хүдэлжэ байхадань бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд зүгһөө багшанараа хуу һайнаар амаршалаад, танда эндэ һууһан Эгэтын Адагаахиные хуу һайн юрөөлөөр юрөөхыемнай зүбшөөгты. Ябажа байһан газартаа ямбатай ябагты, хүдэлжэ байһан газартаа хүндэтэй ябагты. Һанаһан хэрэгтнай һаатагүй бүтэжэ, зориһон хэрэгтнай зогсолтогүй бүтэжэ, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Тиигээд энэ тайзан дээрээ би һургуулиин багшанарые амаршалхамни зүбшөөгты. Цыдып Цыренжапович. Бурхиев Ринчин Цырендоржиевич. Тумурова Хурлаа Александровна. Хурлаа Александровна. Хүндэтэ нютагаархид, халуун альга ташалгаар угтаябди түрүүшын ханги мүргэхэеэ. Энэмнай хэн бэ? Жалсанова Антонида Риденовна. Түрүүшын ханги мүргэлһөө тайзан дээрэ үгэржэ байна. Үгэржэ байна. Сайн байна, Эгэтын хүршэ, Эгэтын Адагай нютагаархид. Би Хориин аймагай Амгаланта нютагай болохоб. Манай Амгаланта, Эгэтын Адаг хоёр анханһаа хойшо холбоотой, үри үхибүүдээ ниилүүлжэ, һайн һайхан жаргалтай һуудаг. Энэ нютаг соо минии эгэшэ үри үхибүүдээ үргэжэ, суутай нэрэтэй хонишон ябаһан Жалсанова Хандажаб Риденовна. Тэрээнэй басаган Мэдэгма эндэ, внугынь, минии внучатый племянник Баясхалан Шарапов гэжэ дуу дуулажа байна. Би баярланаб. Тиигээд Эгэтын Адагые, но, ажал хүдэлмэриин хаража, дуулажа ябадагб. Энэ Бутидма басаган нүхэртэеэ иигэжэ дом культуры барижа, иигэжэ һайхан олон зон ажалшанай ажаллуулжа, үргэжэ хаража, энэ хатуу саг соо иимэ гоё костюмтай, иимэ гоё һайхан наада, концерт харуулжа байхада ехэ нюдэнэй шэмэг, шэхэнэй хужар байна, баярые хүргэмөөр байна. Тиигээд энэ һайхан дэмбэрэлтэй Эгэтын Адаг нютаг дээрэ ехэ субарга бүтээжэ байна гэжэ дуулаад, баярлаһандаа би энэ басагантаяа, Валентина Гуружаповна Жалсанова басагантаяа, түрүүшын хангибаа нэгэ оруулхамни. Субаргада 500. Долгор Цырендоржиевна, наашаа ерээд бэшээд абагты. Тиигээд иимэ ургамалтай һайхан энэ дом культуры соотнай түрэ нааданай шье юундэ би хабаадалсажа хараһан байнаб, баярладагб. Тиигээд лэ һайхан лэ үшөө ургамалтай һайханаар лэ, действительно иимэ ремонттой байхаар, ремонт хэхэнтнай түлөө баһа нэгэ бахан хангиб ДК-гай директорта бариулнаб. Соёлой байшанда түрүүшын хангиб 500. Долгор Цырендоржиевна, абыт даа. Ехэ баяртай. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Хармаантай харангүйл. Перед вами ведущий солист Государственного Бурятского академического театра оперы и балета, лауреат Государственной премии Республики Бурятия Баиржаб Дамбиев. Неаполитанская песня «Влюблённый солдат». Вокально-хореографическая сюита «Яруунамнай». Исполняет ансамбль «Аялга». «Аялга». Приглашаем на сцену организаторов и участников концерта. Глава администрации муниципального образования Усть-Эгэтуйское Цыдыпов Баир Нимаевич. Председатель СПК «Победа» Дамбаев Мунко Доржиевич. Директор Усть-Эгэтуйской средней общеобразовательной школы Базарова Жипсима Дашидондаковна. Баиржаб Дамбиев, ведущий солист Государственного Бурятского академического театра оперы и балета. Аранжировщик песен, композитор и солист ансамбля «Айлга», заслуженный работник культуры Республики Бурятия Ричин Бурхиев. Руководитель ансамбля восточного танца «Лотос» Аюна Банзарон. Директор Усть-Эгэтуйского дома культуры, заслуженный работник культуры Республики Бурятия Юмжитова Бутидма Цыдендамбаевна. Художественный руководитель и балетмейстер ансамбля народного танца «Айлга», режиссёр нашего концерта, заслуженный работник культуры Республики Бурятия Юмжитов Цыдып Цыренжапович. Хочется сказать, что его учениками является Аюна Банзарон, а также Чингиз Цыбикжапов, артист Государственного театра песни и танца «Байкал». Дорогие наши земляки, давайте все вместе споём гимн нашего родного края, нашей родной деревни Эгэтын адаг. Бидэ энэ манай багшые, Тамара Балдановнае наашань уринабди. Бидэ хадаа 25-дахи выпуска, Тамара Балдановна, Сажидма Жамсоевна, Валентина Владимировна гээд, нэгэ 40-өөд үхибүүдые энэ болгоол даа. Тиигээд энэ мүнөө эндэ манай дунда Тамара Балдановна байна. Хүндэтэ нютагаархид, энэ бүхы зал соо һууһан Эгэтын нютагһаа гараһан зонһоо энэ концерт наада табиһан артистнарта эгээнэхэ һайн үгэниие хүсэнэбди. Тиигээд энэ багшын жэлдэ зорюулжа, манай 25-дахи выпускын зүгһөө манай эгээл бэрхэ багша, эгээл һайн багша Тамара Балдановнада сэбэр һайхан харгытай, ажалдаа амжалтатай ябахыень хүсөөд лэ, хабар һайхан сагай тэмдэг болохо баглаа сэсэгүүдые баринабди.